Parts ja meil mõned kineised toetavad siis Maikeli tegemisi. Maikel Motorsporti on täitsa võimalik ka sotsiaalmeedias jälgida. Postitatakse nende tegemiste kohta päris palju. Ja on nemad välja loodunud ka... Nii et jällegi spordiala arenguks ja kasuks ka tehtud. Läks headesse kätesse ja sai kasutust. Aga nüüd, kindlasti ma ei liialda, kui ma ütlen, et Eesti tihtile käis. Allan Lätt. Pese ise, autovesulad. Mis te arvate, mis tegema peab? Või mida saate? Saab ise pesta. Aidavad erinevaid sõitjaid, kõik võimalikul moel. Kindlasti selline suur nimi meie jaoks. Ja edasi Streetklassi võistleja Silver Geek. Kvalifikatsioonist teine koht teile temal. Ja hooaja üldarvestuses hoiab hetkel kolmandat kohta. Võistleb tema teist aastat, kui mälu ei peta. Ja on näidanud, et püsib see rool tal peas. Tänan, õige lähenemine, õige reaktsioon.